mommot nangatam non ei nenian, fokkun ach ennetin omusomus fan iten ach lipwakingau ika tufichingaw lon ach achocho ngeni ach sipwe tongeni on time, ina met a mokutukutun ach angang non ei ran ikenai. Aipwe fokkun wei ach omusomus fan iten ach pwan mangala, sap seni ach mochen ach sipwe mang, iei usun ach wor le achocho ngeni sia ereni nouch kei time, sia kan finata eu me sia kan pwan mangala. Iei kan iei ach pwan kapasen omusomus fan iten chommong me neich sia nom me linet, sia tolong lon imwen Kot ika sia fen moleta nge sise mo poputani. Sipwe le tungor letipach me ekiekich, sia mochen sipwe pwal achufengeni, pwal wato ei kinikinin fansoun mi auchea, ach sipwe tongeni pwal tolong fan mesen ach we Samol mi lapalap. Sipwe pwal wato ei fansoun ngenikich ach sipwe fokkun feiochuni minne Kot a pwal achufengenikich lon ei fansoun popun. Iei popun ngang upwe le tungor letipach me ekiekich ach sipwe le achufengeni, sipwe le poputani ach angangen felin apupulun lon ei ran ikenai. Iwe nge sipwe akkom pwal apasa ach kapasen atiwatiw ngeni emon me emon aramas ika souleng noun Kot aramas mi toto seni chommong sokkun neni, neni mi toau, pwal tori neni mi arapoto ika pwal chok chon Kansas City, pwal lon ei kinikinin fansoun sia chufengen lon ei fansoun, iwe sipwe welcome-ini kemi emon me emon noun Kot aramas mi toto lon imwen Kot lon ei ran ikenai, lon ach mwichefel lon MMC, Missouri Micronesian Church, ach ennetin welcome-ini kemi ach sipwe atuwa kemi lon ei ran ikenai, sipwe kapong ngeni kemi lon iten ach we Samol Jises Kristus, ran allim ami meinisin. Nge upwe pwal tungor fan iten MMC, sipwe pwal atuwa ngeni meinisin sokkopaten souleng mi tori pwal ach mwichefel, pwal lon ei ran ikenai ika mo iei ukukich kich mei si mi nom lon ei nenian, sipwe pwal atuwa ngeni pwipwich keir mi toto lon ei ran ikenai usun met kich mi kan eani atuwatiw ngeni wasela mi tori an Kot mwichefel lon MMC. Iwe ngang upwe tungor sipwe pwal ngenir ewe kapongen ika atuwatiw ren ach sipwe alopolop fan elu. One, two, three. Fokkun kinisou chapur, welcome iteiten emon me emon meinisin. Sipwe le tipeeu fengen pwal lon ei kinikinin fansoun ach sipwe le iotek. Ngang upwe le wisen pwapwala lelekemong pwal emon me emon pwal pwisin churi Kot lon monomon. Sia iotek. Jiowa Kot Semem mi lapalap lon lang, en ewe Kot mi unusen tekia me manaman, en ewe Kot ese wor emon Kot a wewe ngonuk lon lang pwal tori lon fonufan. Am aipwe unusen wato lon ennetin letipem, am aipwe atokusen atukem lon ei kulok, nge en chok ach we Samol kopwe tekiata, en kopwe pwal lingala lon ei ran ikenai. Mai Kot, kinisou ren met a atai om kokkot a murinno a fisioch seni met sia tongeni nennengeni seni lon poputan ei ekiek sia tongeni ekiek fengen won. Nge kinisou pun iei letipom ka pwal pwisin fori pwe epwe iei masouen lon ei ran ikenai epwe le weneiti. Nge kinisou mai Kot Samach mi lapalap lon lang fan iten manauach en ka chuen fang ngeni emon me emon, sia pwal tongeni ach sipwe tufich tori ei fansoun mi auchea ngenikich lon mwichefel tori lon family me ataranges. Ach kinisou ren minne en ka filata, a pwonueta pwal fisioch lon met om kokkot. Nge iei popun mai Kot, en chok ach we Samol, en kopwe lingala pwal tekia lon ei kinikinin fansoun ach sipwe pwal tolong mwen mesom, kose mochen kopwe pwal pwisin fang ngenikem manauen pin me manauen aleasochis lon ei kulok, am aipwe tongeni pwal awora sufon me mennin lon am aipwe pwal nom fan mesom lon ei ran ikenai. Jiowa Kot Semach mi lapalap lon lang, kole tungor fan iten ach program minne kinikinin lon ei fansoun ren angangen apupulu. Kose mochen kopwe pwal pwisin fangoto ngonuk ewe Kot Ngun mi Fel, pwal pwisin pwal ngenikich pwe epwe pwal tongeni fisioch met ach angang seni nepopun pwal tori nesoponon, epwe pwal fisioch. Pwal emweni minne masouen lon ach ei program pwe epwe chok pwal fisioch, pwal pwisin chok alingakola Kot lon meinisin. Ua tungor kose mochen kopwe leti seni nepoputan tori nesoponon, epwe pwal fisioch pwe minne met sia eani tungor, sia pwal iotek ngonuk ekkei meinisin lon iten ach we Samon Jises mi manaman, feinfeino chok. Amen. Iwe, ia amonato nemenei pwe epwe ne punuanei mwan. Iwe mi wor ru lesen sia mochen ach sipwe alleani non ei kinikinin fansoun. Ewe a nom non puken Aewin Korint sopun 13, wokisin 1 tori 8. Aruan wokisin a nom lon Efisos sopun 5, wokisin 21 tori 33. Kapasen aramas, chon lang, kana, esap ani chen pwe wewe ngeni och iras mi tip, me och mecha mi akura. Are upwe ani eu tufichin osin o wewechiki meinisin minne a monomon o ani silelap meinisin. Are upwe pwan ani lukuluk meinisin, pwe upwe tongeni amwokutu chuk kana, nge usap ani chen, esap wor ai auchea. Are upwe fangalo pisekii meinisin, ngeni chon ungau, are upwe pwan fangeta inisi pwe epwe tek, nge usap ani chen, usap feioch ren. Chen a mosonotam o kirekiroch, chen esap lolo ika sikesik ika lamalam tekia, chen esap fori minne a sen, esap kutta pwisin an, esap koum, esap ekieki och, chechemeni minne emon a pwan ngeni won. Chen esap pwapwa seni minne a ngau, nge a pwapwa seni minne a le. Chen a engino fan mettoch meinisin, a luku meinisin, a apilikuni meinisin. A tipepos fan mettoch meinisin. Chen esap nonnomola tori filfil. Chen epwe nonnomola tori filfillo chok. Ach kapasen oesini epwe muchulo. Ach fos lon kapasen ekis epwe ukutiw. nge ach sinenap epwe muchun Kot epwe pwan fichi ekkoch. Omusano ise pwan allow ai upwe ura ekkoch kapas me mwan ai pwan usun. Ngang auchean ai upwe pwarata ai kapong ngeni emon me emon aramasach. Akkomw sipwe apasa ach kinisou ngeni Kot ren manau apochokul. Ai nuku sia chufengen chommong family non ei fansoun. Ua pwan ennetin pwapwa kapong ngeni ei ran, ngeni ekkewe couples minafo. Mi wor eu kapasan chon Lukeisen. Ra era ran me lesenen, lesenen me worian. Ai nuku ekkewe wokisin e dedicate ngeni ei ran mi auchea ngeni ekkewe ran. Efisus sopun 5, wokisin 22 tori 33, e kan apasa, sipwe aleasochisi fengen lefilemi, pokiten oua samolu Kraist. Ami fefin kana, oupwe aleasochisi pwulemi usun chok ami oua aleasochisi ach Samol. Pun emon mwan mokuran puluan usun Kraist mokuran mwichefel. Kraist ewe chon amanau mwichefel, nge mwichefel i inisin Kraist. Iei usun chok pwan ekkewe fefin, repwe fokkun aleasochis puluer kewe lon mettoch meinisin, usun chok mwichefel a aleasochisi Kraist. Ami mwan kana, oupwe echeni puluemi usun Kraist a echeni mwichefel o fangala manauan fan itan. A fori ei pwe epwe apini mwichefel fan itan Kot. A limeti mwichefel ren koluk, iei an kapas, fan itan an epwe aueta mwichefel fan pwisin itan lon unusan limochun, pun esap wor tikupwulun are lemon are och limengau, nge epwe pin o unusoch. Ina usun ekkewe mwan repwe echeni puluer usun chok a pwisin echeni inisir. Emon mwan mi echeni puluan a echeni pwisin inisin. Esap fokkun wor emon a aput pwisin inisin, nge a fokkun amongoni o tumunu usun chok met Kraist a pwal fori ngeni mwichefel. Pun kich meinisin kupeten inis, usun a mak non ekkewe taropwe mi pin. Iei minne ewe mwan epwe tinikkang asarama me epwe likiti saman me inan o pach ngeni puluan, nge ekkewe ruemon repwe winiti eu chok inis. Iei eu monomon mi fokkun watte a pwal nonnom lon eu wokisin. Nge usun ai weweiti pwe a wewe ngeni Kraist me mwichefel. Nge a pwal wewe ngenikemi, ami meinisin oupwe fokkun echeni en me puluan usun ami echeni pwisin inisimi. Nge ami fefin kana meinisin oupwe menniniti puluemi. Kot epwe afeiochu an kapas. Amen. Ach kapong ngeni meinisin aramas mi toto lon ei ran mi auchea ngeni family, pwal aramas. Sa non pwan ei ruemon ran irekana. Sia mi annou, nge sia mi pwan pukun mefi pun aramas mi ammafen, mi mommot lefilach. Ach kapasen tirong, on kewe kinikinin wis meinisin ach sisap silei mi nom lon lamalam won mut. Ren an lamalam much. Iwe, tir, iwe, aito ma? April. April. Ousino mi mesmesen ret. Parto me kami, a rei sufengen ikei, ia nan tewa satawa na sa nom Kansas. Are upwe wor och mettoch si mochen oupwe chechemeni non ami ran ikenai, mochen oupwe chechemeni met papami me mamami ra ereni kemi fan itan. Met oua filata ikenai, iwe oupwe pachelong ekkewe allean kapasen Kot ngenikemi. Iwe, ua men Iotek pwal anamweta waisangoch me kich sia mochen ach sipwe pwal pesei ngenikemi pun feiochumi non ranimi ikenai, an pwal anisikemi non met oua fitata fan mesen Kot ikenai pwal fan mesen Kot. Iwe, ach aninis, sia mochen chok wato non puken Efisos non meinisin, ekkana wokisin non chapter 5, epwe chok fiti ekkoch wokisin epwe expound on are ekis poraus fan itan an epwe anisikemi mwet ngenikich ekis fansoun, ina pwe mwirin iwe, aua son pwapwa le wato non gym, iwe a wor pwapwa nge iei mo lipitiw ngeni met kich sia ekieki pwal aucheani non feioch. Iwe non puken Efisos sopun 5, ika ua alleani wokisin 15 e tiw, era pun iei minne oupwe afanikemi lon minne oua fori. Ousap fori ewe forin chon tiparoch, nge oupwe fori ewe forin chon tipachem. Oupwe alamota fansoun manauemi, pun ekkei ran a manau. Ami mi enlet, lupwen ach sipwe kapas pun oupwe alamota ekkei fansoun fan itan manauemi, met oua filata won non ei ran ikenai, pokiten ekkei ran a fansoun mi ngaw. Araunen nefail, ach sipwe pwan nesefaniti met masouen a pung lon meinisin kinikinin lon manauen aramas are nonnomun aramas ach sipwe alellou fengeni, sipwe tongeni ne pwan pwarata ra apasa nge ekkei ran ia are ekkei fansoun a weirek, a ngaw compare ngeni are awewe ngeni ekkewe fansoun a pung. Lon ei wewe kich sia chufengen, aua uta fan mesen Kot ren pupulu lefilan family, are lefilan alual me fopul, iei mo a pwal weirek, a pwal fansoun mi ngaw, ekkewe mettoch mi auchea mi murinno, iwe ese chuen no auchea, ese pwal chuen no murinno lon family. Ekkewe mettoch sia, aramas sia moleti akkom nge mettoch foffor mi asau, ese och ach sipwe pwarano fan mesen aramas, nge lon ekkei fansoun a usun sia moleti nge och mettoch a mecheres ngeni aramas ar repwe fori. Iei minne ngang upwe pesekemi, oupwe afanikemi, tumunu manauemi lon ekkei ran. Era pun ousap fori ekkewe fofforun mi tiparoch, nge oupwe fori ekkewe fofforun mi tipachem. Ekkei ru poraus a pwal silei usun an Jises pwisin pwal apasa. Era mi pwal wor ekkoch aramas a wewe ngeni re mi tiparoch, re mi pwal tipachem. Era mi wor emon mwan a tiekin forata imwan. Emon mwan mi tipachem a etiekin a uta imwan, iwe a uta imwan won ew achau. Iwe are lupwen a wor malimal, iwe a pochokun le uta pokiten a uta won achau. Iwe mi pwal wor emon mi tiparoch a etiekin a uta imwan, iwe a uta won pi, iwe are lupwen a sopwela a uti iwe a mwitir le tati. Iwe, ikenai ami oua pwal mochen ne uta ami family. Iwe ngang upwe pesei ngenikemi. Ei, ekkei liosun aramas Jises era pun ekkewe liosun aramas ika longolongon usun met ir ra rong, iwe ra fori. Chommong aramas ir ra tolong fan mesen Kot ar repwe angei feiochun met Kot a amolata fan iten pupulu. Lupwen a fori ewe mwan, a apasa pun ese murinno, iwe lupwen a fori ewe fefin, iwe a moleti nge era pun a unusoch forian, a och. Iwe iei feioch, lapwa ngeni kich aramas sia mochen ach sipwe angei, ach sipwe etto fan mesen Kot ach sipwe angei an na feioch ngenikich. Iwe nge chommong sia tolong fan mesen Kot lon imwan ach sipwe angei feiochun, iwe lupwen a ngenikich aurouran me kich sipwe fori, iwe sia lapalapeni ekkewe ir mi tiparoch, sia chok rong, sia tou nge sise fori met ekkewe kich sia rong, met Kot a awora ngenikich usun ach sipwe fori, an epwe murinno, an epwe pochokun, an epwe nonnomoch me kinamwe ach kewe family. Iei minne ngang upwe pesei ngenikemi. Use mochen auseling, ousap chok auseling ami oupwe rong, oupwe pwal auseling ami oupwe fori. Aewin, ngang ua mochen le wato wokisin 5, nge era pun oupwe fokkun silei pwe esap wor emon mi fori ekkei sokkun fofforun lesouk ika mocheisou, Ika tipemong, a wewe ngeni, angang ngeni anumwan epwe angei och feioch seni lon ewe muun Kraist me Kot. Mi wor och mettoch usun lefilan mwan me fefin, usun lefilan pupulu. Iwe Paipen a pwan ereni ngenikich nge iei pwan eu lios, oupwe pwan nengeni pwe oupwe pwan kaeo usun ami ousap foffor. Iei eu liosun emon aramas are emon mwan are emon fefin a ekieki a uta imwan, nge mi chuen lapalapeni. Ika ngang ua uta fan mesen Kot, fan mesen ekkei aramas pun oupwe wato ami pwon fan mesen Kot, pwan pwarata fan mesen family me aramas, nge ami oupwe pin fili lefilami pun epwe le ina puluwom, oupwe le likitano ekiekin ekkewe ekkoch, oupwe le faithful ngeni, alikilik ngeni puluwom na. Lon kapasen fanioch, omusano tipis kiro me sap wewen nge a pwan kile kapasen fanioch. Ipwan, oupwe era pun puluwei wen nge, ika chok rong ar era ngenikich nge, emon aramas a pulu uach. Sise chuen non ne fail, nge ena en ka filata a u ngonuk, ina i a pulu, a kupi wom pun kese chuen non ne fail, nge ka chok nennetiw won ewe ka filata ikana. Ika en ka uta fan mesen Kot, ika nang en kemi chuen pwan ekieki om kopwe ne fail, iwe ngang upwe era ngonuk nge met ei ka uta ikei, iwe ka uta won pi. Epwe chok mecheres lupwen malimal epwe etto, iwe ka tongeni le pwan karasalo met ei en ka mochen are met ei ami oua ekieki oupwe uta. Upwe pesei ngenikemi, nge nupwen oua afalikemi, afali manauemi lon ekkei ran mi ngaw, me oupwe lapalapeni are foforini fofforun kewe mi tipachem, ra rongorong met a ururun ren kapasen Kot, nge ra pwonueta. Ikana met ua mochen aewin netipen ngenikemi, oupwe le wes nennen ne fail, nge nennengeni met ena en ka filata ikana, alikilik ngeni, faithful ngeni, alikilik ngeni lon meinisin, pwan alikilik ngeni lon mettoch meinisin. Aruan, nge era pun ousap apuchakemi ren wain, pun ei epwe afeiengawakemi, nge oupwe urolo ren Ngun mi Fel. Ewer, na oupwe kan ne fail are pwe sikilei, sikila are Terry mi kan insakau are ese insakau. En oupwe kan ne fail nge ese apply ngeni pwe ese insakau. Era pun isap ur ren wain. Ewer, nge mi pwan wor palelong, era nge kopwe ur ren Ngun mi Fel. Ika pun en kese chok ukukun sakau, nge kese pwan fori ena ruon kinikinin, iwe kemi pwan mecheres en met en ka uta na, mi pwan tongeni le pwan mwitir le tano. Met ei kapasen nge kesap nom fan manamanen pwan ekkoch mettoch, me lukun chok om kopwe pwan nom fan emwenien manamanen Ngun mi Fel. Ei mi wor pwan prerequisite, are mi pwan wor eu mettoch om kopwe angei mwan, om kopwe angei ei niffangen Kot lon en, ren an Ngunun me ren Ngun mi Fel. Om kopwe angei Kraist ewe Samol lon manauemi. Ika pun kese mo silei Kot, kese silei Kot ren lon Kraist Jises, ngang upwe pesei ngenikemi oupwe silei Kot lon Kraist Jises pun epwe tongeni le pwan apochokula manauen unusen ami family. Aulungatin, lon meinisin seni 21 a muchuela usun emon kosonko a nang ngenikich, nge era pun oupwe apwonueta wisemi. Ere kopwe tongei, ifa ewe tong omusano? Ia? Maprin. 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 Omusalo tipis, ngang mochen upwe kapas ngenikemi personally, pun a pere ngulong lon ekiekimi me netipemi. Derek, wisom en kopwe. Derek. Derek. Iwe ena ren Derek a kameli me chon. Derek, kopwe tongei Maprin. Kopwe, ikana en ka tolong fan mesen Kot nge kopwe le likitano ekiekin papa me mama. Kopwe le pach ngeni Maprin pun oupwe le chok eu lon Kraist Jises. Lom we, en chon ekieki tufichin me ekieki feiochun papa me mama. Nge ikana en ka uta fan mesen Kot pun kopwe le siwini meinisin me kopwe le, om ekiek meinisin kopwe ekieki feiochun me kinamwen Maprin. Maprin epwe akkom lon meinisin. Usun chok Kraist a fangeno meinisin fan iten an mwichefel, pwan iei chok usun. En me ngang, are kich sa ula sise unusoch ach uta fan mesen Kot, nge pokiten an Kraist ewe kich, iwe a fang meinisin. En chommong, iei ke sa mo fat ngeni kemi met sia kilei. Nopwetilo lesor pal lon, iwe kopwe kilei ekkoch mettoch kese menemenoch ren an ma print lon manauan, lon nonnomun. Nge esap wewen nge pokiten kese chuen no tipeeu ngeni, pokiten ka keran kuna ekkoch weakness are apwangapwang lon i, iwe ina minne kopwe le likitalo. Nge era kopwe eani ewe tong Kraist a eani ngeni mwichefel pun kich meinisin, ese wor emon me leich a unusoch. Nge usun an Kraist ewe kich, lon ach lipwakingau lon meinisin, nge ese fangeta an ekieki kich, a tola tori an mala won irapenges fan itach. Om pochokun, om tufich meinisin, epwe le fan asengesin kinamwe me pwapwan, my friend. My friend, ikenai ua pwal uta fan mesen Kot. Pwal fan mesen ekkei aramas pun ka mochen pwarata nge Derek epwe le mastan are makuran om family. Epwe le pwal likitalo ekiekin papa me mama. Ami silei lon ewe ran iach, ewe ran kich chon Chuuk, me met papa me mama ra kan apasa iwe met kich si kan fori. Nge ren an epwe kinamwe. Ikenai Bible era pun Derek epwe le makuran om family. Kopwe le anneasochis lon meinisin met ka apasa, kopwe pwal submit ngeni lon nonnom lon fansoun meinisin. Nge ika ekkoch mettoch ra kan apasa ngonuk fan itan kopwe fori nge mi aweiresi letipan Derek, iwe Derek epwe akkom lon meinisin. Pwe lupwen a wor kinamwe lefilemi, a pwal tongeni le nom wes pwal kinamwe ami family. Ie, ese wor emon epwe asamolu, ese wor emon epwe pwal amafila. Ika pun en ka pwarala pwe ese asamolu me amafila Derek lein aramas, iwe ese wor aramas epwe amafila ami family pokiten i makuran ami family. Ikenai, ua pwal pesei ngonuk, kopwe le likitalo meinisin, kopwe le anomu lon ekiekum Derek, om makuran om family, lon met mettoch meinisin minne ka apasa, anneasochis, pwal anomu, asamolu lon meinisin. Pwal leweni sap wewen apasa nge Derek kopwe le take advantage lon na, usun met a pwal aleta lon puken Corinthians, wokisin 15 nge ra tong, esap ren om pwisin kutta om, pwal om kutta kinamwe me pwapwan chon nom lon aro. Met a fisiata pwapwan me kinamwe me prin, epwe pwal ina met en kopwe ekieki pwe epwe wor kinamwe me pwapwan lon en family. Iwe pwe pesei sefali. Chommong aramas ra tolong fan mesen Kot fan itan feiochun lon ar family. Nge ra pun kesap fori forin ekkewe ir mi tiparoch, ra chok rong ekkewe kapas nge rese fori, me kopwe manaueni manauen ekkewe ir mi tipachem ra ekiekita ar repwe le auta imwer are ar family, ra rong pesepesier fan itan nonnomoch me kinamwe lon ar family, nge ra pwineta fan itan kinamwe me pwapwa lon ar family. Kot epwe afeiochukemi, aomon atoch me liach lon ran. Ngenikemi kapas eis, o pwan ach sipwe soposopono. Iwe ngang upwe aisini ekkei kapas eis, iwe upwe penueni, me penueni, iwe upwe penueni, me sia tongeni ach sipwe soposopono. Akkom ngonuk, Derek. Derek, ka luku nge iei letipen Kot ngonuk. Ka luku pwe Maprin iei an Kot lifang ngonuk. Kopwe nom ren lon ami pupulu mi pin, kopwe tongei, kopwe echipa, kopwe afona, o tumunu lon fansoun samau, lon fansoun pochokun. Ka likitalo meinisin ekkewe ekkoch, kopwe alukuluk ngeni i lon fansoun ranin ami manau. Ika ka tipeu ngeni, kopwe apasa, ewer, nge Kot epwe alisiei. Sa no ngonuk Maprin. Maprin, ka luku nge iei letipen Kot ngonuk. Ka etiwa pwe Derek iei an Kot akkot ngonuk, pwe kopwe nom ren lon ami pupulu mi pin. Kopwe aururu i nupwen osochou nei manau mi aweires. Kopwe tongei lon fansoun samau, lon fansoun pochokun. Ka likitalo meinisin ekkewe ekkoch, nge kopwe alukuluk ngeni i lon fansoun ranin ami manau. Ika ka tipeeu ngeni, kopwe apasa ewer, nge Kot epwe anisiei. Sipwene soposopolo won ei angang pupulu, aipwene mokkewa pwene tota ikei, sipwene fori angangen pwon. Iwe ikenai aua uta fan mesen Kot, aua uta fan mesen mwichefel, aupwene confirm fan iten ei ran ikenai non ami oupwene ani eu chok ekiek, ren ami oupwene tonong non eu family, ami pupulu epwene eu pupulu mi pin non ei ran ikenai. Oupwene pwon fan mesen Kot, pwan pwon fan mesen mwichefel. Iwe ngang upwene alleani ekkei pwon, iwe am oupwe pwal appiru met ia, sipwe akkom won ei mwan, iwe mwirin pwan won ei fefin. Ngang Dirk Istaro. Ua angei en Maprin Samuel pwe puluei. Ngang upwe tongek lon unusen ai pochokun. Ngang upwe tongek ren unusen ai tongei. Upwe tongek ren usun chok Kraist a tongei mwichefel. A fangalo manauan fan asengesin. Ngang upwe tongek lon fansoun och, lon fansoun mi ngaw. Ngang upwe tongek lon fansoun apwangapwang, lon samau, lon fansoun pochokun. Ngang upwe tongek och fan ur, lon fansoun ai manau. Seni ikenai tori mano chok epwe pwan fesenikich. Maprin, kopwe pwan apasa ekkei kapas, ua pwan appiru. Ngang Maprin Samuel. Ua angei en Dirk Istaro pwe puluei. Ngang upwe tongek seni unusen netipei. Ngang upwe tongek ren unusen ai ekiek. Ngang upwe tongek ren ai aleasochis. Usun chok an mwichefel aleasochisi Kraist. A asamolu fansoun meinisin. Ngang upwe tongek lon fansoun mi och, lon fansoun mi ngaw. Ngang upwe tongek lon fansoun apwangapwang, lon fansoun pochokun, lon fansoun samau. Ngang upwe tongek o asamoluk lon fansoun meinisin. Seni ikenai tori mano chok epwe pwan fesenikich. Kinisou ren ewe angang pwan pwe iei fansoun ika mi wor ring, sipwe pwan ngenir ei ring. Iwe, ei kinikinin fansoun ren ewe exchange ring, ka kasiwin ring. Iwe nge ei ring sia mochen ka sipwe pwan pwarata. Ei ring iwe a eu chok mettoch, ika ei ring iwe pwan chok eu pisek, a tongeni epwe pwan tano, a pwan tongeni epwe pwan poutino. Nge ei ring iwe a chok symbolize-ini ei tong an Kot ngeni mwichefel, iei ei tong, a wewe ngeni ei tong nouch kei ra ekkesiwini fengeni non ei fansoun. Iei popun aipwene ngenir ar repwene pwisin akkasiwin fengen non ei ring, sipwene ngeni akkom Dirk epwe wata won poun Maprin, oupwene sepefengen. Iwe ipwe pwan apasa ekkei, iwe ua pwan appiru. Maprin, ren ei ring, ia sisilen ai tong ngonuk. Ngang upwe tongei o alukuluk ngonuk. Ai pochokun, ai tufich, o ai tongeni, ua ngonuk pwe om. Lon iten Kot Sam, lon iten Kot Nau, me ewe Kot Ngun mi Fel. Sipwe pwan ngonuk Margaret, me pwan aiti ngeni Teofilo na sipwe pwan apasa ei kapas o pwan tap murech. Dirk, ren ei ring, iei asisilen ai tong ngonuk. Ngang upwe tongek o asamoluk. Inisi, ekieki, me letipei, ua fang ngonuk pwe om. Lon iten Kot Sam, Kot Nau, me ewe Kot Ngun mi Fel. Amen. Let ngor ka pwe mi wata koilut, pwe sipwe iotek. Sia Kot Semem mi lapalap lon lang, sia pwal kokoruk lon ei kulap. Iwe sipwe unusen wato pwal ei kinikinin fansoun pwe nom. Ka chok nonokich, ka chok pwal pisekich. Ach sipwe pwal tongeni fori angang mi pin. Ach sipwe tongeni pomoni poum, ika poni poum. Me angang fan iten ekkei ruemon om kopwe le rifengenir lon ei ran ikenai. Iwe Kot Semach mi lapalap lon lang, aua iotek fan iten Dirk me Margaret. Lon ei ran ikenai ra pwarata fan mesom, ra pwal pwarata fan mesen mwichefen. Repwe le ani eu chok ewe ekiek ika eu tong. Epwe le eu chok inis me eu chok family seni lon ei ran ikenai feilfeilo. Iwe upwe le tingor mai Kot kese mochen kopwe le alisir lon ekkei fansoun. Kese mochen kopwe le pwisin fang ngenir om we tong, pwe repwe pwal pwisin aea. Pun om we tong epwe le iei foutan lon inisir ika lon ir seni lon ei ran ikenai. Pwe epwe pwal tongeni masouan lon imwer. Pwe epwe pwal tongeni masouan lon war taraku. Pwe epwe pwal tongeni masouan lon ar angang. Epwe pwal tongeni masouan ekis meinisin ia repwe nom ia, pwe repwe pwisin mefi om we tong en ka lifang ngenir. Pwe repwe le ani fengeni eu tong seni lon ei ran ikenai tori mano chok epwe pwal fesen. Ua tingor mai Kot Semach mi lapalap lon lang kopwe le afeiochur lon ei ran ikenai. Kese mochen kopwe le etir pwe epwe uta ar ei family, epwe uta lon poum mi mama. Epwe wor pochokunen seni lon ei ran ikenai ra rifengeni ika pwisin en Kot ka rifengenir, epwe le iei masouan seni ikenai tori feilfeilo. Amen. Iwe, lon pungun me angangen lon ei muun State of Missouri, iwe a ngeniei pochokunen me tufichin ai upwe tongeni apupuluai ika legalini ei apupulu lon ei ran ikenai, pwe sia officially ei apupulu lon ei ran ikenai, nge eu new family ika lon ei family ra uta lon ei ran ikenai. Iwe, lon ei kinikinin fansoun, iwe sipwe le pronounce-ini, sipwe aseparo, sipwe le pronounce-ini, epwe le fansoun mi auchea ngenir. Epwe le iei fansoun sa apasa Mr. and Mrs. Dirk Istaro. Ua pesir meinisin.